umasankha bwanji mtima wanga ukafuna kukonda umasankha bwanji mtima wanga ukafuna kukonda umagwa mchikondi nthawi imene sindikuyembekezera umakonda munthu pomwe iye samandikonda ndikamalira iye amakhala kuseka. Tikulandireni mu programu ina ya nkhani za mbanja pano pakanema ndi wireless ya Mzati. Programu yomwe timakhala kuthandizana nkhani zosiyana-siyana zofuna kulimbikitsa komanso kumanga mabanja athu. Inu mukudziwa anthu masiku ano kwambiri kumanena kuti iyayi mabanja anala makolo athu aja, koma tikuona weekend ina iliyonse pipi anthu akukwatira nabe. Nde inu mukuti bwanji? Takhalani pompo kuti tikhalire limodzi mu programu ya lero ya za mbanja. Pamene lero ndithu tili kuzomba kwa Nankungwi Emi amene atifotokozere chuchuchu weni wa nkhani za mbanja. Tikulandirenetu. Zikomo kwambiri. Awuzeni amene akutionera komanso kutimvera dzina lanu komanso kuti inuyo mumatani. Ine ndi Emi Dorothy Matipula, ndine dokotala tine kuti clinician by profession. Komano kwambiri ndinapanga za counseling ya za mabanja komanso psychology ya relationship komanso timati sexology nkhani za kuchipindazi. So kwambiri ndimathandizira uphungu wa madera osiyana-siyana amene amakhuza moyo wa munthu in terms of my relationship, kaya ma business, kaya za mbanjazo, kaya mwinanso za umoyo pokhala wa kuchipatala. Tiyamike tu kwambiri mene mwamvera komanso kuonera amene ndi Nankungwi Emi yemwe ndithu ndi mmodzi wa akatakwe pa nkhani zolangiza nkhani za mbanja. Mene tuli mafotokoza kuyamba programu yathu timakamba kuti anthu akumanena kuti ati mabanja anatha, mabanja anala makolo athu. Zimene zinzoona? Ayi ndizaboza, mabanja alikobe. Ndipo mabanja sangati. Chifama yenera ndithu akhalepo. Komano ndi chani chomwe chikumawa kankhira anthu mbanja masiku ano? Mabanja ake nkumakhalanso osalimba, koma kupembezeka kuti anthu obe zinkhoswe zikwati kumapanga. Banja ndi chinthu chabwino komanso chokoma kwambiri ngati munthu walowamo ndi cholinga choyenerera. Banja timalimanga chifukwa chonena kuti takumana ndi munthu amene zolota zake, zokhumba zake, masomphenya akutsogolo kwake ndi athu akufanana. Komanso munthu uja ndife tikumvetsetsana, tikuona kuti tikakakhalira limodzi tikayendera limodzi ndi pamene timakwatirana. Koma ambiri mabanja salimba chifukwa chonena kuti ambiri amakwatira pa zifukwa zolakwika. Ena amakwatira foti mkazi wangu kongola ali ndi mbina wasangalasa ndamati ndinkwatira. Komano amayiwala kuti kodi ndikakakhala naye tikamvesesana, tikayendera limodzi, masomphenya angaja akandithandizira kuti tikayendere limodzi. Ena amangokwatiwa foti mwina akula. Chifukwa kwathu kuno nzimayi akangokula akafika kancha masate umva iyi ayikwatiwani mwakula. Mufikatu pota amuna sakufunani ndamatha kungovomera wina aliyese ndikukwatirana naye. Zimene zimapangiso kuti mabanja ambiri asalimbe. Koma banja tikatengera cholinga chenicheni chimene anthu amakwatirirana, tikatengeraso kuti munthuyo wakumana ndithu ndi nzake amene misala yake ndi yake ikumvana zimayenda, ndiye kuti banja ndilabwino ndithu. Ndipo sitinganene kuti banja linatha, koma ife talisulusa chifukwa tikulowa pa zifukwa zolakwika. Mwina mazifukwa zichandaiwalapo zina. Ena akulowa mbanja chifukwa chonena kuti mwina akuvutika, akusowa ndalama, ndi amatha kungopeza mamuna kuti azathandiza kumbali ya zachuma. Kenako amakwatirana naye amene uja. Nawo akwatirana naye pamene iwo chomwe amafuna ndi chithandizo cha ndalama. Ndiye banja ndi kuthandizana za ndalama chabe ndi zinthu ziwiri zosiyana. Fa chikondi sichikakhalapo, kumvesesana sikukakhalapo. Iye azikangoyang'ana kuti bola ine mthumba mwanga akuyikamo chani ndalama. Pamene mamuna uja azikayembekezera kuti kwa mkazi kuchokera chani chikondi. So mabanja ambiri sakulimba
kapena sakukhala fati zifukwa zimene anthu tikukwatirira ambiri tikulowera zifukwa zolakwika. Anyamata ambiri akukula mwaulesi tinazoloweza kuti mwamuna sasuka mbale ndi akangokula amafuna kuti apeze munthu oti azikasukira chani mbale, munthu apeze kuti akalowa mbanja ndi nsikana amene akumuthandizira kumamphikira nkumasukira mbale pamene mwina ndi munthu onena kuti akayendere limodzi zikakhala zotani zovuta. So ndi zifukwa zolakwika zambiri zimene tikulowera mbanja zimene zikupangisa kuti banja likhale ngati linali kale. Chifukwa masiku ano ena likumathera even kokwatisa kucha pochoka ku honeymoon banja latha kale. Chabwino. Nkhani tu ndi imeneyo kuti mabanja mutulowera zifukwa zosiyana-siyana kayinjalayi ali yavuta kwa basi ngaiwa chimanga 800 ndekha ndikwanisa bwana kangozipanikiza pena pake chikondi palibepo. Ndi apa kutitsimikizira kuti tizilowera mbanja ndi zifukwa zenizeni. Mwakambanena kuti mamuna amathona te mbina imeneyi ntakayigwirira pafupi zikakhala bwino. Chimeneso sichikondi iyayi? Chimene chija sichikondi. Kodi mamuna akasirira hule oyera bwino wambina ndi ukagona naye tinena kuti wankonda ngati? Wankonda. Sana nkonde. Iye akungofuna pokapumulira. Michere ya nthupi mwake yamvutisa thupi lake lapanga respondi afuna akazipange relief. Chimenecho sichikondi. Kani sichikondi cho? Imeneyo pa chizungu timati last. Last ndi chikondi zimaoneka ngati zofanana koma ndi zinthu ziwiri zotani zosiyana. Chikondi ndi chija choti munthu umankonda mwina pa chifukwa choti sunga chilongosole. Kukufunsa kuti koma iwe amene umankonderanji sungalongosole. Chimenecho ndiye chimakhala chikondi. Pamene ambiri ife kuti tifunsane apa kuti inu amuna anu aja munakonderanji muyamba ulongosola kuti ali mtindevu apa mawu awo aja akayankhula ndi mamva bwino komanso ndi amanditengera koyenda amandigulira zinthu. Chimenecho sichikondi. Amenewo ndi ma benefits okhala mu relationship ndi munthu. Ma benefits chabe zobwera zongo muli mchikondi. Osati muli mchikondi koma zongomvana. Iwe uzindisangasa kuchipinda ine ndizikupasa ndama yako saloni si basi transaction. Transaction. Chabwino. Nditu. Ndapanga chidwi ndi issue yomwe mwasiyanisa last ndi chikondi. Kusenza kuti ambiri ndithu timasankha last tumolo mwa chikondi. Sinanga ena akangona mkazi kaya wambinayo kaya oyela kaya otani ala opeza banja ndi yawo. Kwaona mwina ndi mmene akutani akuonekera. Chodabwisa nonchonena kuti kubanja kuja sizi kumakalimbadi. Kupezeka kuti anthu ajangokhala 2-3 minutes asiyana. Ena so komadwa kuti iwo ajanga musiye mkazi amene uja. Kazi zimene waerera muja. Kazi watalikira bwino muja. Chithupi cha body structure kemeja amusira shani. Nde tisangalale apa ndi answer momwe afotokoza kuti nkhani yake sichikondi yayi koma last. Azimayi amene akuyembekezera kukwatiwa anyamata amene akuyeneka kukwatiwa asiyanise bwanji last ndi love? Last imayang'ana kwambiri pa zakunja mene munthu akutani akuonekera. Komanso last imakhala ya changu kungomona munthu pha mtima nthawi yomweyo kuyamba kutani kukankha magazi. Imene ija imakhala last ndi response chabe ya ma hormones kuti waona chomwe chasangalasa maso. Nawo chimene chasangalasa maso sichithandauza kuti ndi chikondi ayi. Chikondi chimatenga nthawi kuti chipange develop. Endi zimatengera kuti munthu uja wacheza naye nthawi yayitali mwadziwana mukumvana wamuziwa kuti akapsha mtima amatere kaya ndi chilezerere kaya amasuta koma kenako wazaona kuti uyu misala yake ndi yanga tikakhala limodzi timasangalala. Chimenecho ndiye chimakhala chikondi. Fa munthu ali nzofoka ali nzina zake zoti ukayang'ana sizingakusangase komano ukuona ndithu kuti mukutha kumvesesana mukutha kukhalira limodzi. So last imakhala ya changu chifukwa choti imayang'ana zakunja. Pamene chikondi ndi deep connection imene imachitika mkatikati yosaonekera kunja. Munthu atha kukhala osakongola koma chifukwa chonena kuti ukakhala naye ukumva kuti uyu ndikakhala naye ndimasangalala mavuto anga ndimayiwala ndimazimvaso kuti ine ndi munthu ofunikira. Chimenecho ndiye chimakhalano chani chikondi. So kuti munthu asiyanise umafunika musapange phuma.
inde koyambirira olo even chikondicho chimatha kuyambaso ndi kuona maso eti kapena ma hormones ndi amene amayambirira kupanga react ndekuti ngati mwasirira munthu mayenera mutenge nthawi yocheza naye yomudziwa kuti mudziwe kuti kodi ndangotengeka mtima chifukwa cha ma hormones angawa kapena munthu uyu ndine takondana eya amenemo ndimene mungasiyanitsire last ndi chikondi last ndizichazi kuchitika pa social media zongoti kungoona DP wandisangalasa ndifuna ndikukwatire kungokumana pamaso chilichonse chasintha chifukwa kuti munthu chanangosirira maonekedwe chikondi chenicheni panalibe koma mwina musanakumane eto kuma kunali baby I love you koma kungokumana zonse zasintha chifukwa chokuti munthu uja anangogwa mchikondi ndi maonekedwe anangosirira maonekedwe sikuti anakonda so zimafunika utenga nthawi kuti usiyanitse kuti chikondi nde chikutsogolereni osati last iyo last kodi muchichewa tinganene kuti chani kutengeka mtima chabe komatu pachichewa pali mawu amati shaona maso mtima suyiwala nde sinanga maso nde kuti ndi mtima zikupangana communicate pamene zimasiyana maso amasirira zimene aona koma no mtima umayenera ukhazikike pa chinthu chimene chichoyenerera kwa munthu kungoti tikutchula mtima koma mtima usikuti umagwira ntchito kwenikweni pa nkhani tusa chikondi iwo umangokankha magazi ukakhala kuti ma hormones akuyenda kwambiri koma nkhani yonse yagona ku ubongo chimene munthu akhazikisa ku ubongo ndi chimene chimachitika pa ground so nthawi zambiri zimene ife tikuganizira pa munthu uja ndi zimene zimatipangisa kuti tizimva ngati uyuyu wandisangalasa kapena iye uyu sanandisangalase koma nkhaniyo ndi ku ubongo so maso olo ataona chosangalasa control yayikulu ili m'maganizo ndekuti munthu umayenera kuti olo wasirira koma uzikhalire m'maganizo kaye uziganize kuti kodi amene yuyu inde wandisangalasa koma ndi munthu oti ningakhale naye kodi ntati tantenga kupita naye ku nyumba banja likayendapo kapena ndikalakala kaso ndizikapeza wa spare kunja iyayi tili nkati mwa programu ya Banja pano pa Kanema komanso wairesi ya Mzati pomwe tikucheza ndi Nankungwi Emi pa nkhani ya banja. Tayamba ndi mutu umene waonera kuti kodi nchifukwa ya chani tikumalowa anthu mbanja komanso nthawi yomweyo peza ndi banja lija latha nde apasadziwika unena kuti tumasiyanisa anthufe last komanso love nde ambiri kukhanga kuti tikumalowera mabanja mu last inuyo banja lanulo ndi chani chinakukankhirani kuti mukwatane ndi ameneyo amayi ndi chani chomwe chinakukankhirani kuti mwalole abambo kapena ndi galimoto amene lija linakudya ni moyo chimecho tunde kuti ndi last tumene sindota nasirira mwinaso kamphenye kamene kali ndi amayiwo abambo nkakana kukankhani mtima situkuziwa komano chachikulu nchonena kuti tizidziwa tizunguze kuti kodi patena wathuyo chinatikankha kuti tikhale naye ndi chani chabwino sizilepheratu kuti munthu wasumba ngolo anthu ena basi ndi amakhalidwebe abwino omva chisoni omvetsetsa mwina akayankhulidwa ine umanena kuti ndi kansala sizilephera mwina makumanapo ndi maissues ajonena kuti iwe bwanji mkazi ukukhala naye motere mamuna nkufika panata ineyo sindikuziwa komano akazi anga sindikuakonda ndipo sindikumafira ngati ndi mkazi alangizi mwina mabanja ngati amene ajawo mumawalangiza bwanji mango nena kuti basi tele mapena atesimukufuna ana kapena chilipo ndi icho china chomwe mapanga kufuna kuyanjanisa anthu amene wakuti akhale limodzi nthawi zambiri anthu otalo wa mbanja akhala limodzi nthawi yayitali kuwauza kuti siyanani sinkhani yophweka chifukwa chokuti matupi amakhala azolowerana attachment yachitika kusiyana kumakhala ngati kuti ufuna ukhazule mkono umodzi usiye pambalipo zimakhala zovuta so nthawi zambiri anthu ngati zafika povutitsitsa afika timakhala pasi ndikuunikirana kuti kodi chimene chikupangisa kwambiri kuti anthu musamamvesesani ndi chani chifukwa nthawi zina zimatha kukhala kuti wina walowa ndi ma expectations ake mbanja ucha winanso walowa ndi ma expectations ndezi zoyembekezera zija chifukwa kuti sizikukwaniritsidwa zikubweretsa majani mapokoso nde kuti mumafunika mwapanga anthu onse awiri aja amvesese kuti kodi zoyembekezera zawozi ndi za realistic ndi zotheka
kapena izi zinzongolingalira kuti zimayenera zikhale chonchi koma nzosatheka. So anthu aja timawunikira kuti izi zimene mukuyembekezera sizoona. Mwachisanzo mabanja ena mwina amasokonekera fachona kuti atengana wina uja wayamba kumwamowa. Nzimayi malo moti avomereze kuti chabwino mwamuna wanga amamwamowa ndimuvomere mmene alilimu. Olo mwina anatengana akumwa kale nthawi zina azimayi timadziwa ndithu kuti uyu amamwa chani mowa ndeti mati andimtenga ndikamusintha ndeti matengana naye ndeti katengana naye sopano timayembekezera kuti ye uja zikamvera zimene ife tikutani tikufuna koma timayiwala kuti chikhalidwe ndi chipyera chimavuta kuchichosa. Sungangoti lero siyamowa kumowa usabide munthu nkukhaladi zibaba zimene amakhala nazo inu simungazitani simungaziziwe. So mwina mkazi amatafika poto panoti basi ne banja ndikulisiya ifati iye akulezera ndeti mayenera timupange kuti amvesese kuti kulezerako ngati sikukubweresa vuto kubanja chikondi ngati chikuthekabe kuchipinda zikutheka chisamaliro akupereka tamvesesa nani. Ichi nchikhalidwe ngati mufuna asinthe mudzimpempherera mwina nkudutsa kwa nthawi azatani azasiya koma inu mumvomereze kwa pano pamene alili. So zimene zija zimatha kuthandizirabe kuti anthu ena amene anafika pa age yonena kuti basi apa tikusiyana athe kumvesesana ndikayeserabe kupanga compromise. Chifukwa tikanena kuti banja ndi compromise yayikulu aliyense amakhala ndi zake koma amayenera kuti azifinya afike pakati poti akumane njani ndi zake uja athe kutani kumvesesana. Ndithu kusonyesa kuti palibe vuto lalikulu m'banjalo kuti anthu mpana asiyanirane. Mavuto ena alipo akulu onena kuti anthu akhoza kutani kusiyanira. Mwachisanzo pali mavuto ngati pali amuna ena oti mwina ndi ma-addict amati akasuta fodya uja akalezera akaziphatikiza amakhala violent nkuyamba kummenya munthu. Zinthu ngati zimene zija ndizoopsa. Olo kwa mwana amene akuleredwa nyumba ndizoopsa. Chimozimozinso kwa mkazi amene akukhala ndi munthu oti ndi addict kumuuza kunena kuti akapirireni muzikakhalabe nyumba momo mawa tikaola maliro. Chifukwa uja ndi addiction yake ija azammenya siku lina ndikupheratu. Taonapo azimayi ambiri akuphedwa ndi azimuna omasungidwa pasi pa bedi kumazazindikiridwa patadusa nthawi. Taona azimayi ambiri mwina ndithu amenyedwa upita chipatala ukapangidwa pronounce dead. Ineyo ndithu ndaonerako neba wanga ataphedwa nkubisidwa pasi pa bedi. Mwamuna akamamenya koopsa anthu timadziwaso ende atapezeka pasi pa bedi atafalesa nachito zozoti mwamuna wake wamutani wamupha. So pali zinthu zina zimene timatha kunena ndi mmene izizi zilili sitikunena kuti banja thesani koma takasuntheni mukakhale padera. Ngati mufuna asinthe muzikapempherera muli kwanokha kuti zawo zakapanga zisakubweresereni chiopsezo kuchani kumoyo. Paliso nthawi zina zimene ena chifukwa choti mwina ali ndi mavuto psychologically kapena mwina umoyo wawo sukuyenda bwino nde mwina amaona ngati kuti njira yabwino yoti azisangalasire ndiyo mangosintha masiketi ukwalowera. Zimene zija ndizopiririka azimayiso amapirira. Koma ngati zafika pa chiopsezo cha moyo mzimayi amathaso kusunthapo. Chimozimozinso mwamuna mwina wakwatira ndi mkazi woti ukuwalowera paliponse akungomuchitisa manyazi. Zimakhala beso zifukwa zovomerezeka olo khoti limatha kuvomera kuti pamene pachitika zigololo muli ndi ufulu kutani kusiyana. Ngakhale kuti mayeneranso mupange consider zinthu zina zimene zili pa risk mukatani mukasiyana. Monga ana kaya mabizinesi kachani zimene mmapangira limodzi. Koma ngati kuli kofuna kupulumutsa moyo ndekuti banja timatha kuvomereza kuti apa takasuntheni kaye mupulumutse chani moyo. Ngati kuli kuzapitirira muzapitirize nonse mutasintha kapena uyo atasintha mutafika poti mukumvesesana kuti mutha kukakhalitsana bwino. Chabwino apa tipumulire pang'ono kaye tivineko makonda nyimbo yanji. Nyimbo ndaindi tingokondwa basi yo maps. Kondwa yemweyo basi tivineyo maps.
Yeah. Oh no no no. Yeah. Nakulila munsoni nobody. Nobody. Ontandiza kunchosa mavuto. Nobody kwenzebe. Somunileke ngondweleko. Bangono chabe. Munisi ngondweleko. Bangono chabe. Nakulila munsoni nobody. Nobody. Ontandiza kunchosa mavuto. Nobody. Awe. Mafuno konda. Awe. Ni mafuno konda. Suziba kwenye chokera. Nakula na mavuto nebo. Mulumba na nidalisa. Mafuno Susibangwe na pita mbeo. Mavuto na bula nayo. Mulumba na nidalisa. Mafuno kondwela. Kalani pansi ni micheze malumu. Kwena choka ni misozi chabe. Kalani pansi ni micheze malumu. Mwena pita ni misozi chabe. Koma boya bakuna libena mozi. Chetekelo chabe. Chetekelo changa chanileta ano. Chetekelo. Awe. Mafuno konda. Mafundo Suziba kwena chokera. Nakula na mavuto nebo. Mulumba na nidalisa. Mafundo ko. Suziba kwena pita nebo. Mavuto na kula nayo. Mulumba na nidalisa. Mafundo ko nebo. Mafuno kondela. Awe. Mafuno konda. Suziba kwena chokela. Nakula na mavuto nebo. Mulungwa na nidalisa. Mafuno konda. Suziba kwena pita nebo. Mavuto nakula nayo. Mulungwa na nidalisa. Mafuno kondela. Kuimba kumeneko kwa Your Maps nyimbo yakuti kondwa inazunguza tu kwa basi atithera ndalama nyimbo imene. Nyimbo imene ndi azibambodi yalo anthumba kwambiri. Azimayiso. Azimayiso. Mashawa mu matopa ndi motenomo. Inde. Chabwino tikulandireni soni mu gawo lotsiriza la program yathu imene ya nkhani za mbanja pamwe tikuona
zifukwa zomwe anthu tikumalowera m'banja nthawi yomweyo banjanso kulithetsa. Anthu amene akupanga plani zolowa m'mabanja pakadali pano apange consider chani, chifukwa koyambirira kwa programu ja munakamba kuti banja ndi chinthu chokoma. Limakoma chani banja? Banja limathandizira kuti munthu akhale ndi ka sense of belonging. Tikapita ku science ko tili ndi ina yake timati Maslow's hierarchy of needs, ka zinthu zimene munthu amasowekera sangakhale opanda. Nde chikondi chili limodzi pa list ya zinthu zimene zizi. Aliyense ndithu amafuna amve kukondedwa. Nchifukwa chake kamwana kakangobadwa kamakhala kuyenda manja kazimva kutani kukondedwa, ka affection kacha kamafunikira. So banja lija limatithandizira kuti tikhale ndi sense of belonging, kuti affection imeneija ikhale centered kwa munthu mmodzi. Tisakhalebe tikumapita uku kukafuna chani affection, koma tikhale ndi munthu mmodzi okhazikika oti tikhozo mapanga naye zimene zija. Banja kukoma kwina ndikonena kuti tikanena kuti banja sitikunena ati ubwezi umene tikupanga kunja uja, koma tikanena banja tikunena kuchipinda kuja. Nde tikapita kuchipinda kumene kuja kuli mavolume akukoma. Koma mavolume amene aja sangakome ngati munthu amene ukupanga nayeyo palibepo sense of belonging. Chifukwa nde kuti insecurity imakhalapo. Pamene akakhala wako umamasuka umati uyu olontafuna kudya palipose, olontafuna kusisita palipose ndiwandani ndiwanga. So kukoma kwa banja ndikonena kuti tikapita kuchipinda timamasuka, timadziwa kuti munthu ndikupanga naye ndi mmodzi komanso ndiwanga. Komanso ka affection kacha timadziwa kunena kuti ndili nacho kale uyu amanditani amandikonda kale, ndesi timankabe tisakasaka kuti ndipezebe. Komanso ngati anthu timafuna kupanga progress in life, nthawi zina nzeru zawekha zimavuta. Pamafunika abe wina oti azikuthandizira kuti apo poso tapanga chonchi, aposo tapanga chonchi. Kapena iyayi nthawi zina kuti upange zinthu zazikulu zimafunika ndalama zambiri, pawekha sungakwanise. Mukakhala awiri mmatha kumathandizirana, wina athamangako wina athamangako, muzasonkhanisa ndikuzapanga chimodzi chimakhala chachikulu. So kukoma kwa banja ndi kumene koko. Pambali pa zimenezo banja limakupezesa bwenzi wa nthawi zonse. Umaziwa kuti ukadwala usiku okusenza upita chipatala alipo. Ukakhala ndi nkhawa okamudandaulira oti sangazituluse kunja alipo. Ukakhala kuti wapanga misala yako umaziwa kuti nzanga ali apayi misala imene isangayituluse kunja zithera pati pamenepa. Pamene ngati mchibwezi kapena munthu wapadera chikatha zinthu zija zimakatani zimakatuluka ngati zija anthu akumapanga zotusa na mavideo ama research chani, pamene zimene zichambanja sizingatani sizingachitike famasungirana ulemu. So banja lili ndi ubwino wambiri. Izi ndi zina mwa izo chabe zimene tikhoza fotokozapo. Chabwino ndithu. Anthu banja angalikometse motani, chifukwa ndiye kuti amene ndi bwenzitu wa moyo wako wonsetu. Ndiye namvapo ena ananena kuti banja lili ngati ndithu maluwa. Umafunika munthu kumathirira kuti nthawi zonse maluwa ajazooneka ndithu kuti akuphukira nasangalasa pakhomo. Chimodzimodzinso chikondi. Anthu amene ndithu ali pabanja amene wandoti akhala limodzi nthawi itali aona nthawi itali, komanso mwina sipa chibwenzi ali limodzi nthawi itali, angaukomese bwanji moyo wa banja? How can those people nourish each other? Okay, chinthu choyambirira kuti banja likome. Tanena kuti timatengana wina wa misala yake wina wa misala yake. Kuma misala yoti ikakumana imamvana. Ndoti tikatengana mbanja timayenera timvesese kuti palibe munthu wa perfect. Nzanga yali zofoka ineso ndili nchane ndi zofoka zanga. Ngati wafoka ndimumvesese kuti naye ndi munthu ichi nchofoka chake. Ineyo ntchito yanga ingothandiza ingokhala yothandizira kumuzusa kuti ayime bwinobwino mopanda kumuweruza kuti ndi ofoka. Okay. Banja limakoma choncho. Osati yayi walezera nde wabwera koma kuyamba kukupiza, kuyamba kumulalikira, kuyamba onena malilime nzano atalezera nde kuti pamepo banja silingakome. Fanzanu chakadzuka pamenepo malo mozimva ngati pali chiyembekezo kuti atha kusintha azangoziva ngati ndi satana kale.
kena kwa maziva ngati uyu sana ndivomereze ndikumangika sindikusangalala banja silingatani silingakome. Mmayenera kumvesesa naso kunena kuti pali nthawi zina ineyo mwina ndifuna chinthu sichingatheke pazifukwa zomveka bwino nayenso azimvesesa kuti mwina nthawi ina yake ndikhala ndichofuna koma sichitheka pazifukwa zotani zomveka. That way banja limataniso limayenda bwino fasi pamakhala wongoti kakaka ufuna usafune iwetu ichilero suvala izi supanga. Komaso banja kuti likome limafunika kuti usakhale ubwenzi wa bwana ndi wantchito wake. Mabanja ambiri tu ku Africa kunotu ndi abwana ndi wantchito wake. Abamu amakhala abwana amayi antchito. Nthawi yomwe mayi amfuna ndiyoti achapire aphikire chakudya. Kapena nthawi yoti akatakase kuchipinda. Ndimene nzima yamatani amafunikira. Koma akakhala ndi ma business plan, akakhala ndi nkhani zawo amapanga prefer kapanga shayandazi zawo kapena azibale awo, nzima iuja alibe ntchito. Ubwezi wachoncho umakhala osakoma. Chifukwa chonena kuti umakhala wamantha. Uja kupangidwa ngati wantchito uja satani samasuka. Koma banja kuti likome limafunika kuti mwamuna amutenge ngati iko patena mkazi wake. Azikondana ngati munthu ndi nzake, azimasukirana ngati munthu ndi nzake. Akakumana azitha kumasuka nkuuza noti ase koma zandichitikira lero ku office. Eti zipi na masuka atumwa ngozi nkumaseka limozi. Ase ndapeza ndalama pena pake ndifuna tipange business. Tatiye tithandizane tingapange business yanje. Choncho banja limatani limakoma. Osati mwamuna wapanga zake wakamanga ma business yake mkazi azizazindikira akumva kuti chishopu ichotu nchamuna anu. Koma akupanga ndi wakuti ichotu nyumba iyotu ya zimene zicha zimasokoneza chani banja kapena relationship. So enhancement ya relationship kwambiri yagona ponena kuti tipange ubwezi wabwino wina ndi nzake. Communication yathu ikhale yabwino. Tizitha kumasukirana nkuuzana kuti koma da kuchipinda kujatu mukungondisiya malere. Osati munthu ukamuona uzichita kuopa kuti ndiyambira pati. Nde nkumalira malilime abodza kuti odi ningosangalasa zingotha. Ubwezi wachoncho sulimba. Chifukwa umanamizira kwa nthawi yochepa kena komafuna uzithandise kwawekha kumbali. Ubwezi umatani umasokonekera. So kuti ubwezi ulimbe ufunika ubweziwo ukhale wabwino, communication yabwino, chinzake chabwino, kumasukirana kwabwino, kuyendera limodzi, pakakhala chinthu kupangira limodzi. Mgwirizano wanu so usakhale otengera kuti poti lero ndili bwino mawa ayi ndelero sindikufuna lero ndakufuna. Koma nthawi zonse kaya mukusangalasangani limodzi. Mwakhumudwa dandauliranani ndi kutonthozana. Ubwezi wachoncho ndi umene umayenda bwino. Ndi umomo ndi imene timakomesera chani ubwezi komanso kumamvana. Chifukwa nthawi zina chimene chimasokoneza ubwezi tanakale kuti ubwezi wa banja ndi kuchipinda. Kumene kumavuta nkhaniso yayikulu ndi kuchipinda. Ngati azimayi ambiri sitikhala flexible. Timango kakamira zimene ife tikuzitani tikuziziwa. Ndeo mwamuna akati mayi leo mfuna ndioneko style yanyowa. Ino ayi zimene zotu za machimo. Tatiye tisingopanga zomwe za makolozi. Pamene munthu uja zimene akusilira ndiziti zimene zozo. Mayi koma tamasiya nkoni pena ineyo shepi ndiziona. Ayi zimene zozo za machimo. Chitenje munthu ali kuchipinda koma kumakhanga tali kumaliro. Pango. Inde chitenje chili kuno. Munthu akupita pa bedi chidiresi chili kuno. Mwamuna kumachita kulakalaka kuyiwala kuti kodi bere laka zanga limaoneka bwanji. Olakata aligwiri kuthawisa. So kuchipinda kuja kumafunika kumasukirana. Fa kumene kuja ndi kumene kumamanga banja. Mukakhala mupanga na treat bwino kumene kuja zinthu zimataniso zimaenda bwino. Fa inuyo mwina ndi mboni. Mukakhala kuti mwacheza bwino kuchipinda kuja mukamasiyana aliyense amapita nkhope ikuwala akumwetulira. Olo siku lake limakatani limakaenda bwino. Fa aliyense amamva kuti ndakondedwa. Lero ndakhuta zimaenda bwino. So banja kuti likome kuchipinda kuja kumakhala flexible sangoti kaka kumaphunzisika kumamumvaso kuti kodi nzanga yafuna chani. Fa challenge imene kuti ndazimayi okha oloso azibambo. Azibambo athu ambiri mwina mwayi wophunzira za kuchipinda sana khale nawo ali anyamata olobokalo wa mbanja.
zambiri amangomvera mwazi zawo ndi amakapanga zolakwika nkumaona ngati mkazi akumva bwino foti iwo akumva bwino amati mkazi so akumva bwino mkazi kuyesera kwawo zoti komatu mukundisamira ndikukanika kupuma ayiwe mangusukuva kukoma munthu apanga bwanji so zimezi jaso zimaononga ubwezi zimafunika tikhale flexible tizimvana kuti nzanga akuti chani akufuna chani tiyendere limodzi umo ndimene timapangira enhance banja kuti liyende bwino chabwino apapatu nde mfundo zofunika kwambiri ndi zimenezi chifukwa tikhonza kukhala kuti mbuyo moti mangozikhalira kuti akaya abolana ndikwatira komano chachikulu kufuna kudziwa kuti kodi amuna anga watikukhala chaka chino cha 17 ningapange chani kuti mwinabe umwe wathu uzikoma ndimene atifotokozera mmoja na mkungu yapa zinthu zofunika onena kuti tizikhala flexible tizipangira limodzi amuna athu akhale abesti anzathu ndiye kuti pamenepo zitithandiza kwambiri komanso kuchipinda tizitha kumasukirana ndithu tizituluka mmene muja wina aliyense ali okumva kuti iya ineyo ndamva ndikukondedwa andinjoya inenso ndanjoya akuti alomuka mayenda kunjako ya mmene ndatunkhope chimwemwe ndekaya tikamakumana ndi anthu mamawa m'misewu tikaona limwe zimakhala kuti ayi zili bwino chifukwa tunkhani yayikulu banja likamayenda bwino kandi ku business kandi kuntchito munthu makhala productive kwambiri chinkayake tikuyeneka kumayika nzeru pa mabanja athu chifukwa nthawi yathu yambiri timakhala kubanja kucha timagona masiku ambiri kubanja kucha kandi kumpingo kuja timangopita kandi kuntchito timangopita ifeyo timakhalisa kuti kubanja kucha apanso tu ndiye ndipansiriziro penipeni pa program yathu koma nkuthenga munthu akhala ndi funso kapena ndimanga mukhonza kutero ndithu kutumiza SMS pa nambala ndithu zomwe mukuziona zikuyenda pansi pa kanema wanuyo ndiye kuti program yathu ya sabata yamawa tizakha ndithu tikuyankha komanso ndithu kuwerenga mafunso ndi ndemanga zonse zomwe inuyo mwafunsazo apapatu nde mpatsiriziro pa program yathu mutsiriza bwanji nkhani zonse takamba zija kuyambira kuti tisankhe bwanji bwenzi lathu la banja nchani chomwe chitikankhire kukamukwatira amene uja banja motikhale bwanji nanganso banja lotalikhala inde tilikometse motani mene ndanenera muja kuti banja ndilokoma koma banja alisilingakome ngati mwatengana pa zifukwa zolakwika chifukwa zifukwa zolakwika zimakathera kuja kokhala ndi relationship ya bwana ndi wantchito chifukwa winayo akungopasidwa makobiri winayo akumangotuma kuti ndipangire chakuti sinanga ndakupasa makobiri mabanja achonjo amakhala osakoma tikamasankha okondedwa olo titakhala kuti tili pavuto lalikulu tizifunsenso mafunso awiri atatu kuti kodi olo amene yuyu akakandipatsa ndalama koma ngati sitizikamvesesana kuchipinda sinkafuna kutuluka nkukakoka bambo amakala kapena garden boy kodi amene yuyu mbina ndi imeneyi ndi ochena onunkhira bwino kodi nkamutenga ndikupita naye ku nyumba sinkapezeka ndambosirira wantchito kuti adzikasowa nthawi yokhala ndine adzikakhalira kokafuna kupanga dzala kupanga za mutu sakadziwa kubalansa banja kodi ineyo ndimasomphenya ndili nawo aja ndi maintenance yambina imene ndikutengayi ndikakwanisa chifukwa tikamamanga banja sinkhani yongonena kuti wandisangalasa pamaso ayi timayenera tiganizire zinthu zimene zingatithandizire kukakhalisana bwino limodzi ineyo ndimapemphera ngati ndimapemphera kodi awawa ndi nchitidwe omwe amowawo tikagwirizana musamanamizidwe zonena kuti ndintenga ndikansintha mkaziyu ndi okongola ngakhala ali pabala ndintenga akakhala wandekha ayi chikhalidwe ndi chipyera chikhalidwe ndi chimenenso chimapangisa kuti anthu mukhalisane bwino kapena musakhalisane bwino osati maonekedwe akanakhala maonekedwe bwezi okongola onse ali m'mabanja okhazikika koma chikhalidwe ndi chimene chimakasunga banja so pamene mukusankha munthu muzidziwe inuyo kuti kodi ine misala yanga ndiyotani misala yanga ndiyoti ine ndimakonda kumwa mowa nditengane ndi zanga oti zamowa zakagwizana nazo titha kutengana kuti lero Friday tiye tikamwere pakuti limodzi
ine ndimakonda opemphera misala yanga ndi imeneyo nane ndili dedicated kuza mulungu nditenganenso ndi zanga kuti ali dedicated kuza mulungu kuti tikagwirizana kuti tiye overnight tikakhalira limodzi osati abambo akhale ongonyamula ana kukasiya ana ndi amayi kukasiya kutchalichi abambo akupita kumowa banja loterolo silimalimba chifukwa kumowa kujaka kumana ndi zake okumwamo akamvana amene yakhala kapasule wa banja amayi ajaso kutchalichi kujaka kumana ndi aprofeti akauza kuti mayi mulungu andiuzatu inu munasochera mukwatula bwanji mchilezerere mulungu akundionesera kuti wanu ndine amene akakhalaso kapasule wachani wa banja koma mukamasankha onani kuti ineyo zomwe ndikufuna pamoyo ndi zotani kodi zimene ndikuzifuna mwa munthu uyuyu zilimo kapenayi olo mtima utakhala kuti ukamuona kupanga phaphaphapha koma umafunika upange slow down uzifuse mafuso ofunikira usanafike popanga chiganizo kuti ukutengana naye ubwino wa chibwezi ndionena kuti imakhala period imene anthu timadziwana so tigwirise ntchito kwambiri mwayi umene uja kuti tidziwane and zimene taziona ngati ma red flag nthawi imene ija tisazipange ignore kuti iyayi mwina zikasintha tikatengana iyayi mwina izi akasiya komano imene ija ikhale nthawi yomudziwa nzathu ndi kumuzindikira kuti kodi titha kumvana naye kapenayi so tikamamanga banja titenge nthawi pa chibwezi paja yophunzirana ndi kudziwana ndi kuona kuti kodi tikakwanisana endi ngati tikukakwanisana tioneseseso kuti tisanapange banjalo tikhale ndi reality check ya tunthu tisangokhala ni malinga leona kuti mwina zomwe ndikuziwa nziwe koma tinkumbe mokwanira timudziwe munthu uja kuti izi zimene amakonda izi zimene amadana nazo masomphenya ake ndi awa zomwe amafuna ndisi ineyo izi ndikuona kuti ndikatani ndikakwanisa osangotengeka kuti poti tikakhala tagwirana ndethupi limakhala kuti likumva zina zake zatseketseke basi amesi ni musiya olo akumwamowa olo iyayi ali ndi chikhalidwe chachabe ndi mtengabe zimakavuta so banja ndilokoma koma chinsisi chachikulu chagona posankha munthu oyenerera ndi iweyo chifukwa mwamuna oyenera kwa ine sangakhale oyenera kwa ine inu mwina mmafuna amuna oti atali ooneka bwino osangalasa maso ine mwina ndimafuna mwamuna oti olatakhala onyasa koma akhale oti ali ndi zeru murumu tizikakamba zotani zovesesana so munthu umayenera uziziwe kuti ineyo ndi hotere zomwe ndimakhumba ndizi ndiye usankhe ziti zimenezozo pamene banja limayenda bwino kufika nsoto apapa tukhulupira nena kuti tamva ndithu mwachuchuchu mwavemvemve ufunika kusankha bwenzi loyenereka ndi zimene ifeyo timatani timafuna akuti khalidwe ndi chipyera khalidwe ndi chipyera ndithu anena kawiri mawu amene wa program imeneyi tiyeni tagwiritse ntchito ndithu kufika nso apapa ndi pa mtsiriziro penipeni pa programu yathu ya lero ya nkhani za mbanja akwenitu ndi dzina langa amene ndithu ndili mulutso wanu wa programu imene ndithokozaso kwambiri anzanga amene mulali mlendo mu programu yathu ya lero ya nkhani za mbanja zikomo kwambiri kuzomba tunkokongola mutidyetsa chani tisanapite kunoko timachuka ndi lunguzi manziwa lunguzi zina zake za minga tizipaso tinatake timati ma yellow berries timakhala tofewa ukangoyika mkamwa timayamba usungunuka tokoma kwa basi musanapite mudye time chifukwa timeto ndi specialty yakuzomba ndatiziwa koma tikati nkhuku kose kuzilika koma lunguzi kunoko ndekuti tikamapita ofunika zimamera nchireti zimamera mbali mwa mtsinje wa mulunguzi chingala kuli zinalo linabwera facho tizimamera mbali mwa mulunguzi dana zichula kuti lunguzi komanso zina ansinjelo linabwera kuti mulunguzi chifukwa cha chipatsoto koma kuti tipezetu ndi pali minga ayi amagulisa nyamata amagulisa kuphiriko zimakhalako museu timatha kumachola tokha komano kunoko kumusi kuno nthawi zambiri zimapezeka nyamata amayala pakandi papiti paja zimapezeka ayi zimenezo ndithu tizione tizidziwe kuti tafika kuzomba ayi muzione chabwino ndemene nanenera akweni anabwera kuzomba tithokoze kwambiri nzanga pa kamera gift esi Shingwalu komanso ndithu mkonzi wa programu imeneyi Martha Samuel mwakomanonse.
umasankha bwanji mtima wanga ukafuna kukonda umasankha bwanji mtima wanga ukafuna kukonda umagwa mchikondi nthawi imene sindikuyembekezera umakonda munthu pomwe iye samandikonda ndikamalira iye amakhala kuseka kukondwa nkamaso watulo iye amakhala kuyimba konono ndikuzunzikiranji ndikuzunzikiranji ukundizunziranji mtima wanga nthawi zambiri zofuna zako ndimakupangira nthawi zambiri zofuna zako ndimakupangira